Mi ke para ketu un bia mas tambe, pasobra mi ta gusta hasi komparashonnan. Si bo sa tuma nota siman pasá, sigur riba mi petishon nos a mustra sierto slide-nan ki direkshon e paisnan ta bayendo pa loke ta trata reglanan pa ku bakunashon. Mi ke ilustrá tambe kon dia nos a inisiá sigur e gobièrnu anterior i nos tambe a sigui e mesun trayekto, nos a pone hopi énfasis riba bakunashon i asta sifrasnan internashonal tabata pone ku nos tabata ta práktikamente den kabes pa loke ta trata e kantidat di hendenan ku a bakuná. Pa un òf otro motibu esaki a bin ta baha inmensamente ku paisnan grandi si nos gusta hasi e komparashonnan nesesario. Ku mi ke pidi la urgensia tòg di nos epidemiólogo, señora Erlis Jansen rato ku mi ta bai den su sifrasnan, pero ta hopi importante ku tòg nos tin ku komprondé e diferensia di e paisnan grandi i nos pais Kòrsou ku tòg a bira hopi pero hopi grandi. E siguiente slide nos ta bai ilustrá klaramente kuantu porsentahe di hende nos tin bakuná na Kòrsou. Di e hóbennan entre diesdos pa dieshete aña, nos a bolbe para ketu einanan ku eseinan ta mustrando tiki tiki pero sigur ta birando basta vulnerabel. Nos mester para tuma nota ku 34.7% apenas tin mínimo un bakuna i 28.5% ta kompletamente bakuná i protehá. Ora ku nos sigui bai na personanan mayor di edat, akinan nos a kohe totalidat despues di 12 aña, nos ta bai mira ku aki nos ta pará na 69.5% tin mínimo un bakuna, anto 64.2 persona ta kompletamente bakuná. Akinan esaki ta bai manda nos riba plataforma internashonal pa loke ta trata e aspekto di bakunashon. Dikon a pidi pa bin ku e slide aki? Mi tin ku bisa den e Vierlanden Overleg sigur nos a tin kombersashon ku Minister President di Hulanda, señor Rutte, kaminda e a bisa kon su sifrasnan di bakunashon ta bayendo aktualmente na Hulanda i si bo sa tuma nota di esaki praktikamente Hulanda tiki tiki pero sigur ta suavisando inmensamente ku pa ein novèmber praktikamente nan lo kita tur medida.